Malawi Brief. Tsopano tikupasirani nkhanga zaona ndipo mwa nthawi zonse amene akutipasira pologalamu iyi ndi Comrade Mtanyiwa. Takhalani pomwepo. Ntchito ya maso nkuona zosowa zapamalo koma ngati unakwatiwa nkumasowa chitenje ndi kuti wakwatira munthu amene ali ndi mutu koma maso. This is Comrade Mtanyiwa pa Limpopo FM. Anthu ambiri akhala akuimba ma telefoni ena akutumiza mautenga kufunsa kuti kodi Comrade Mtanyiwa mulipo, nanga timu ya Limpopo ilipo, ife tonse a Limpopo FM tilipo, timu yonse ilipo. Ndi ena nkumafunsa kunena kuti koma kunjaku kwagwa zokugwayikwa tikungokona ni mwangokhala chete. Ife tasankha kukhala chete, tili ndi zambiri zochita. Ndiye kuli bwino tipange zimene tikuona kuti zitipindulire komanso zipindulire mabanja athu. Ntchito tinagwira Amalawi ndi mboni, palibe angakane, okanawo azangokana chifukwa cha nsanje, koma ntchito ndiye tinayigwira. Ntchito anyamata ali Limpopo anayigwira. Olo kumwamba Mulungu amadziwa, ngakhale anthu pa dziko lapansi ena sangachite recognize zabwino zimene ali Limpopo anapanga, umenewo timaonena kuti ndiye moyo. Koma zimene zikuchitika pa ground ife tilibepo mawu. Kwathu tikungoyang'ana, tamusira Mulungu kuti iyeyo ndi amene akhale Mulungu. Akuti pali nthawi yodzala, pali nthawi yozula, pali nthawi yokolola tikadzala, pali nthawi imene anthu amalira, ndi pali nthawi imene anthu amasangalala. Ife tili munyengo imene kulira kwathu tikulira mkati, misonzi ikutsikira mkati. Tachilandira, tavomereza. Posachedwa pompa muona anyamata ali Limpopo akhala akubwera. Tinali ndi zambiri zimene timachita, maka tinali kutcholo kumene timakathandiza banja lina kumeneko titaona kuti lapanikizika. Nchifukwa chake tinati si pa Limpopo FM. Tinali kutcholo kumene timakamanga nyumba, ndipo nyumba imeneyi taipereka m'manja mwa banja limene linasowa thandizo lathu pa Limpopo FM. Ife tinabwera kuzathandiza, osati kuzalandira. Pamene enawo chimene amadziwa ndi kulandira, koma kuti akapereke zimavuta. Akafuna kupereka ndi kuti kuchita kutumidwa kuti tapitani mukapangisa kuti, koma kuti atengesawo zimatha kumavuta. Pamene ife ali Limpopo timatenga zathu ndi kupita kukapanga chinthu, tamanga nyumba kutcholo takayipereka. Ntchito za chifundo zimene anatipasa ife Mulungu kuti tizichita. Nengati munaona tinali bize kuti kodi mayi tipanga naye bwanji, tamuthandiza, tammangira nyumba, ndipo mkati mwa mtima mwathu mulimo okondwa chifukwa tikudziwa kunena kuti
mulungu kumwamba nayeso ali ndi chimwemwe. Munthu kwake ndi kukhumudwitsa chimene amadziwa. Choncho amalawi zonse zimene zikuchitika ife ali Mphepo FM tangosankha kunena kuti timsiye mulungu akhale mulungu. Iyeyo ndamene atimenyere ife nkhondo. Ndifuna ningopezerapo mwayi ndithokoze staff yonse ya Limpopo FM komanso magulu a Limpopo FM osiyanasiyana amene titakhala pansi ndikukambirana kunena kuti yayi tipange limodzi timange nyumba tikayipereke, ngakhale nyumba sitinayimalizise. Ndi chikhumbo chathu kuti ngati pangapezeke anthu ena akufuna kwabwino akhoza kutithandiza kuti nyumbayo timaganiza titakayipanga plaster mwinanso mayiyo ndikumuyikira magesi. Amene akufuna kwabwino sizokakamiza, tayamba kale tokha tayimaliza ntchitoyo tokha, ola akufuna kwabwino asanapezeke ifeyo tipangabe kuthekera ponoti tipange, chifukwa tikanenanso kuti akufuna kwabwino ali Mphepo akupempha anthu amayankhula zambiri. Koma pali ena amachimva mkati mwa mtima mwawo, amati bwanji simunatiuze. Ndetu kunena amene mukufuna kutithandiza tipezeni kuti kwasalako tikamalize, koma nyumbayo tayipereka ndipo akugona mayiyo akuthokozanso. Ndi nonse amene munapanga limodzi pa Limpopo FM ndikupita kwamthandiza mayi amene ndikuti Ambuye azikudalisani, komanso staff yonse ya Limpopo FM. Pamene ndikuyamba programu yanga ya Nkhanga Zaona, ndikufuna choyamba ndipereke moni kwa Cautious Elijah Kanyumba amene akuchokera ku Nchewu North, amene ndi mwana wa school wapa Mlanda Primary School. I was very impressed nditamuona mwana ameneyi akunena kuti ine ndine mtolankhani wochoka ku Limpopo FM ndikumapereka mafunso ku school kwake. I was very impressed. Ndi mafuna amene mwayandikira amene mukonziwa Cautious, amene mukonziwa Cautious kapena makolo a Cautious, ngati ndikotheka tapasani nambala yathu ya pa Limpopo FM. Ifeyo apa Limpopo FM sitimakhala ndi sanje, timafuna tizalimbikisaso ana nkhani ya sukulu kuti isipita chitsogolo. Choncho chimene tingakupempheni inu nonse amene muli ndi manambala athu pa Limpopo FM, tapezani amayiwa. Ndikuyesa kusakasaka pamene ndinalemba nambala yathu ya Limpopo kuti tipereke, kuti ndicho linga chionena kuti makolo amwana ameneyi ate kutiimbira telefoni. Tatiimbirani nambala makolo amwana ameneyi Cautious Elijah Kanyumba ku Nchewu North Mlanda Primary School. Nambala yathu pa Limpopo FM 078 161 6727 078 161 6727. Mwana ameneyi watichita impress. Ifeyo tikama panga maprogramu athu timasiderera, koma taona kuti pali anthu ena amakhalanso ndi chikhumbo atakhala kuti iwo ndi a Limpopo FM ndipo amakhumbira atakhala mtolankhani pa Limpopo FM. Makolo amwana mutimbire, tifuna tikutumizireni kanga chepe ka Christmas kuti mwana ameneyi nayeso agulire Fanta. Ife tikuti sitimakonda zolandira koma kupereka ndikumene mulungu anati dalisanako. Limpopo ndi Comrade Taiwa wachisoni chigawo cha kumadzulo kuno pali mnyamata amene anakonzeka kunyamuka kumapita ku Malawi. Dzina lake akuti ndi D Mogula Kaleso, amene nambala yake ya foni ndi 06 9 644019. Ndikufuna ndibwerezeso nambala iyi
Malemui dzina lake ndi Mogrey Kaleso amene watisiya atangogwa, amene amakhala ku Rustenburg ndipo amanyamuka kupita kuja ku Malawi. Mzimu wa Kaleso ukause mu mtendere. Tikudziwa kunena kuti nkhani zazikulu mdziko mwathu ndi kumangidwa kwa Richard Chimwendo, kumangidwa kwa Jessica Bwira, kumangidwa kwa Vitumbiko Mumba. Choncho Amalawi ndithu kutsimikizirani kunena kuti Richard Chimwendo Banda omwe akuganiziridwa kuti anafuna kumupha Frank Chiwanda pomuyika mthumba mogwirizana ndi Dala Kadula, amenewa akadalibe m'manja mwa polisi ndipo anatengedwa kupita ku bwalo la milandu kumene amzonde mvula kesi imeneyi aichita adijani kuti izalowese mkhoti pa 24 December. Choncho Richard Chimwendo Banda omwe amafuna kumupha Frank Chiwanda pomuyika mthumba ndi Dala Kadula kuti akamuphe pokamponya mphepete mwa madzi kuti ng'ona zimudye akadalibe m'manja mwa apolisi. Ndizomvetsa chisoni kunena kuti atolankhani athu awiri omwe amagwira ntchito kuma radio station radio station ya Islam radio station komanso kuja ku Zodiac, amene amagwira ntchito ku Zodiac ndi uja timati Obre Kuyele, komanso amene amagwira ntchito ku radio Islam Aspolo Musa. Azitolankhani amenewa anamenyedwa pamaso pa polisi ku koti ndi osatira chipani chija cha MCP powakanisa kunena kuti asatole chithunzi china chilichonse cha Richard Chimwendo Banda kapena cha Vitumbiko Mumba. Ndatolankhani omwewa amene amatola zithunzi za Boni Kalindo, ndatolankhani omwewa amene amatola zithunzi za Gangata. Lero chatsandiyani kunena kuti mpaka mtolankhani akamenyedwe amukhitu department yanu ya security mukuyenereka kuyionesesa kwambiri. Chitetezo chikuyeneka chikhale chokhwima ndipo tikufuna tidziwe kuti ndi ndani anapanga zimenezi ndi cholinga chonena kuti akayankhe mlandu. Amalawi ndati ndipereke malangizo popewa ngozi za pamsewu munyengo ino ya Christmas. Nonse okwera mabasi, mapassenger, nonse okwera mabasi kaya okwera magali moto kumapita ulendo ochoka ku South Africa kupita ku Malawi, kaya kuchoka ku Malawi kupita ku South Africa, komanso angakhale maulendo amene ali mziko mwathu. Chonde ili ndi pempho lathu ife ali Limpopo FM kunena kuti tisakwere basi imene ili yozaza yopitirira mulingo umene basiyo ikuyenereka kuti inyamule. Ndizomvetsa chisoni kunena kuti basi imene imachoka ku South Africa kupita ku Malawi inayenereka kunyamula anthu 52, koma iyoyo yapezeka yanyamula anthu 117. Ainaka basi amene maganizo anu mukuti bwanji, a driver amaganiza bwanji, tikudziwa mukufuna ndalama nanga moyo wa munthu uli pati mukuteteza. Choncho ndifuna ndipemphe mapassenger onse okwera chokwera china chilichonse, ngati mukuona uzoona kuti basi yazaza musakomedwe kunena kuti tikupita kumudzi kapena tikupita kokasangalala kwina kwake. Kuli bwino akwere anthu oyenereka mbasimo, ena asale basiyo iyende maulendo awiri kusatenga anthu osati iyende ulendo umodzi, chifukwa ngozi ikachitika nonsenu ndi chipere. Ndipo ufuna kupewa ngozi zimene zizapansewu tufuna tipemphe ainaka amakampani amabasi ino ainawo amabasi osiyana achina matuwazi ndi gulu lanu, musakomedwe ndi ndrama, koma choyamba
pangani kunena kuti miyoyo ya anthu ikhale safe. Basi imene imafuna imayenereka kunyamula anthu 52 kupezeka zonoti yanyamula anthu 107. Is it true? Ndi amene panopa ali ngati agent akugwiritsidwa ntchito kumanyamula ndalama za azikuluakulu MCP amene anaba ndalama mboma ndi kumathawisa. Susan Doss tikugwirani, Susan Doss tikugwirani, ndipo muzayankha amene anakutumanisoni. Ndiponso pali president wa Netball Association amene iso ndi amene akuthawisanso chuma cha Vitumbiko Mumba. Tikakugwirani muzayankha milandu imeneyi. Pa 21 July apolisi ku Lilongwe anagwira anthu omwe amapha anthu osalakwa ku area 25, ndipo anatenga anthu aja ndikupita nawo ku ground ndikumakalongosola zimene zimachitika kumeneko. Lero posachedwa pompa kwachitikaso nkhani ya Victoria Bope amene anaphedwa momvesa chisoni kwambiri. Anaphedwa momvesa chisoni kwambiri. Apolisi anatenga anthu aja ndikupita ku nyumba kwa Bope ndikumakalongosola mmene zinthu zinachitikira. Lero pali wina lawyer wina akuzitcha lawyer akubwera ndikumayankhula kunena kuti ndizolakwika. Kodi zimene zinachitika ku area 25 zija sizinali zolakwika? Zolakwika zikhalezi zija bwanji simaziyankhula? Ngati chili chamba chimene chinakukwana iweyo zimenezo ndi zako. Mbuli zophunzira anthu opita ku sukulu koma zili mbuli. Amalemu Awame ananena kunena kuti kunjaku kuliso mbuli zophunzira zimene zikuononga dziko. Ena mwa iwo ndenda amenewo akuti akuzitcha aloya fokol. Posachedwa pompa tikhala tikubwera kuti tiakumbusenso Amalawi nkhani zakuchikangawa kuti kodi zinayenda bwanji, ndikuti aboma takumbusenso kunena kuti anthutu mmene amakaponya voti yawo kochuluka kwambiri anafuna zonena kuti nkhani ya Malemu Chilima idziwike. Amalawi ambiri akufunsa kunena kuti Comrade Mtanyiwa nkhani ya Malemu Chilima ikuti bwanji kubomako. Ndiye kuboma uthenga ndi umeneyo kunena kuti Amalawi akuyang'ana mwachidwi, akuyembekezera kuti amve nkhani ya Chilima nanga achiwaya aja anaphedwa aja. Amalawi tu akudikirira. This is Comrade Mtanyiwa pa Limpopo FM. Funa ndithamangire ku Mangochi kumeneku kuli mfumu ina, afumu amene wakuti afumu alinyenga omwe akugwirisanso ntchito dzina la village headman ngati iwo ndi amene anali village headman, pamene village headman kumene koko kunali Amalemu Akalonga ndi amene anali village headman. Lero iwo akunama kuti iwo ndi village headman ndikumabera anthu. Choncho afumu kulinyenga amenewa ndimafuna ndipemphe ino au ndona wa agriculture ngati mungalephere kanda mukito ngati mungalephereso tuzeni fali Mpopo tipite toka kumene kwa linyenga tikalembe toka maina. Fumu imeneyi yalemba maina anake, maina azukulu ake, maina apa mbumba pake, maina amakansala amene amagwira nawo ntchito kuti alandire chimanga komanso makoponi aja kuti akalandire fertilizer. Anthu ena onse muzimo palibe ndi mmodzi amene walandira. Apitwa Mtharika anavotera ndi anthu ochuluka, sanavotere ndi afumu alinyenga. Mwinanso alinyenga awo anala MCP koma akudyerera zipaso zimene anthu ena anakhisira tukuta. Choncho tufuna tikupempheni ino au nduna wa
zakumunda aunduna wa zakumunda unduna wa agriculture tikufuna kumeneku kusapiteso chimanga muyambe mwayimisa kaye mpaka na kuchitike dongosolo ndipo ife ali mpopo tazipereka ngati mungatitume tipite tikalembe tokha mayina tikupaseni kuti wina aliyense chimanga kumeneku chimfikire. Limpopo FM ndi Comrade Tanyiwa. Teacher apangokwe CTSS Mr. Golowa aja ndalama zonse zimene ana skulu anapereka zamaiso ndalama zonse azija amenewa ndi a head teacher apangokwe CTSS Mr. Golowa aja ndalama zonse. Amene ndikutuluka program yanga pa Limpopo FM ndimafuna ndidzudzule chikhalidwe chimene chachitika kumene kundi ku Liwonde ku African Parks. Ku Liwonde African Parks anthu anakadula uzu umene tikaudula lero mvula ikabwera kapena tikauthirira umaphukaso mwachangu changu. Anakadula uzu kumeneko anthu mpaka agwidwa ndi kukasekeredwa amphawi. Kuti amphawi analakwa chani? Amphawi analakwa chani? A president apitwa Mtharika kumene muliko ngati mukumva kumene muliko a president komanso amkito achisale komanso a Luhanga tifufuzireni nkhani imeneyi. Azimayi onse amene agwidwa amene amakadula uzu kukaika pamwamba pa nyumba yawo kuti asagone podonda chakwerato anakweza mitengo ya zinthu analephera kukagula malata kuti ayike ndi anapita kukadula uzu wolengedwa ndi Mulungu osati wina onoti anauzala. Tufuna tipemphe anthu amenewa atulusidwe. Uzu si chinthu chontengera munthu kukamsira kundende. Somba yeniyeni munthu kungopezeka ndi mulamba umozi akuntenga kukamsekera. Ndalama tuzasowa mdziko la Malawi tikuzifuna. Anthuto anapha Chilima mdziko la Malawi. Anthuto anapha Maisha Nilu Muluzi. Anthuto anampha Chiwaya osalakwa. Lero mukammange munthu amene wakadula udzu mvula ikabwera umeraso kawiri. Is it true? Amene amangidwa chifukwa chona kuti anakadula udzu akuyenereka kuti amasulidwe. Akuyenereka kuti amasulidwe. Anthu akumangochi ku Liwonde amene ndikutuluka program yanga yankhanga zaona ndimafuna ndipemphe a George Chaponda kunena kuti timafuna muthandizire ku office ya ku embassy ku South Africa. Anthu ambiri chigawo cha kumasanako avutika kwambiri. kungotenga fomu kuti munthu asaine dzina lake kumene akuchokera ndi zina zotero. Anthu akuchachidwa ndalama. Kungotenga fomu akuchachidwa ndalama. Ndondomeko ya anthu amene akupangisa mapasipoti ku dziko lija la ku South Africa. Kodi chimene chikufunika ndi chani, chizichitika ndi chani? Cholinga akamapita kumeneko azikonzeka. Anthu anapita mbirimbiri lero kuti akapangise mapasipoti yawo, koma kuti amauzidwa kuti kutenga fomu apereke ndalama. Akapereka ndalama ya fomu, akapereke ndalama ya pasipoti, akapereka ndalama ya pasipoti kuti apasidwe slipi yeniyeni, kuti apasidwe slipi yonena kuti munthu walipira passport yawo apereke ndalama. Kubaku kodi kunabwera ndale ali kunabwera ndi MCP Antanyiwa. Musachite kudabwa, kodi ali kumeneko mesa ndi MCP omwewo. Ndipempha aboma mutichosereko katimu kamene kakali koko mutibweresereko anthu ena. Limpopo FM ndi Comrade Tanyiwa. Mwakoma nonse. Ife pali Limpopo FM tilipo, sitikugwedezeka. Inu amene mukulimbana ndife koma ife sitikulimbana nanu. Ndikupempheni siyeni zimenezo. Ife kuchaka chimene tikubwerachi sitikufuna kulimbana ndi activist
amene ati alimbane ndife tisingopita kukampanga samakofi simuzamvanso tikuyankhula pa auchen pa mapulogalamu athu azingodabwa kuti wapasidwa makofi tasiya kulimbana ndi activist sitichedwese kuli bwino tiyende ndi amalawi tawo tiyende ndi boma tithandize boma chitukuko mmene tiyambiramo kwamangira anthu nyumba ndipo tikufuna timange nyumba zochuluka ife ali Limpopo FM tikufunirani zabwino zonse.